loweruka pa 31 January chaka cha 2009 chigalimoto china chonyamula petro chinagwa ku Sachangwani Trading Center ndipo anthu ochuluka anali kuthamangira kumene koko ati kukapeza petro waulere koma kenako kuphulika bomba linaphulika pamene koko miyoyo ya anthu oposera 100 ammuzi inathera pompo, ena kuvulala kosasimbika, ena kukomokeratu pompo. Ndi chani chinayambitsa moto umene uwu? Anthu awawa ndi ndani? Nanga kwawoko anthu ankatinjiza izi? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku otsalawo ukuwayendera motani? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Acha zabwinobwino monga muja momwe kumachera masiku onse, ana akusewera, ena ali mmashopu kugulisa, anzintchito ali nzintchito osaziwa zoti maliro akhala ali ponseponse kwawoko. Around 6:45 ya mazulo, tankala yonyamula mafuta inaluza control ndi kugwa, ndipo mafuta ankauka mchigalimotomo, ena pasi ponse fungo la petulo linakolera pali ponse kuderalo. Anthu ochuluka anasonkhana pamalopo. Poyambapo anthu ankangoyang'ana, koma kenako maka anthu azinjinga za moto amatola ali ngakhale mwayi wathu ophera magwacha, ndipo anayamba kumakatunga petro pa chigalimoto chija. Ena nkumachitchinga zigubu, mabaketi, mabeseni, nkumaona ngati umphawi upunguka osaziwa kuti kumapeto kwa zinthu zophweka zosakhesera thukuta chonchi zikhesa misozi yowawisisa zedi. Ndipo panadzadza anthu ochuluka, fungo la petro lochitwa kudwala nalo chimfine lili ponseponse. Ndipo between 7 to 7:30 bomba linaphulika pamene popo. Linali loopsa kwambiri bomba la mafuta otayikawo, osati bomba la nkhondo ayi. Ndipo aliyense asanaganize zothawa olo ndi 1 yadi imodzi anali ali maliro pamene popo. Ena omwe anali pataliko pang'ono anavulala kwambiri, ena nkukomoka. Njinga zinali around zinapsa, mashopu, magalimoto omwe anali pafupi, chipere, chile linali around pamene popo, lonse linapsa pomwe moto unkazizira. Matupi anthu la ali apa ndi apo as if zinali ngumbi. Matupi okwana 92 anatoledwa pamalopo osazindikirika. Matupi ena anathamangisidwa ku chipatala omwe ankaoneka kuti kamoyo kakuonekabe. Ena ankafera munjira, ena ku chipatala. Ana, azimayi, anyamata ndi azibambo. Ndipo tsiku lotsatira boma linalengeza za matupi okwana 110 akufa, ndipo maliro onse anayikidwa pamozi kamba kuti achibale sankatha even kuzindikira kuti munthu wawo anali utiuti. Boma linangokumba maenje akuluakulu nkuyika anthu omwe anatisiyawo, masurvivor, ndi kutsala ndi mabala osasimbika. Ana nkusala pa umasiye pa umphawi wa zaoneni kuposa umphawi omwe anali nawo poyambapo. Anthu ambiri anayamba kupanga blame boma kuti ndilo linali vuto poti mzipatala munalibe zithandizo zokwanira, chifukwa ena anamwalirira ku chipatalako. Kwa ine ndilibe zambiri zolankhula mu nkhani iyi. Kwa Mulungu ndikomwe tonse tikuchokera, ndipo kwa Iye ndikomwenso tonse tikupitako. Nkhani iyi sindikukambamo zambiri kamba kuti ikukwanira kukhala ulaliki komanso phunziro kwa inu ndi ine otsalafe. Dziwani zomwe si zathu sitikuyenera kuyikapo dzanja. Kwathu kuno izizi zimachitekanso. Kugwa chigalimoto cha mowa anthu udibeni ngati mwayikapo zanu. Kugwa galimoto ya Coca-Cola ndiye gawanani. Koma dziwani chinthu chimodzi choti zinthu zaize chonchi sikuti zimalemeresa munthu, koma nthawi zambiri zimapereka mavuto chabe. Ngati si moto ndiye ndi madzi, ngati si madzi ndiye ndi makofi, ngati si makofi ndiye kumangidwa, ngati si kumangidwa ndiye kuti ndi imfa. Ukukutu kunali ku Kenya, koma mmawa mwina nkutheka nkukhala ku Malawi. Chonde zipeweni zoyenera kupeweka. Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.